Nunatsinni partiit annersaat Siumut nutaamik siulittaasortaarpoq. Ikiuulluarsimasut qamanngavit. Qujanarujorujussuaq uummammi pisumik qutsavissaqarfigeqaassi. Qanorooq Erik Jensenip Siumumi ippassaq sapaassuarmi siulittaasunngorneranut tunnganerusussaq pisarnermiillu sivisunerusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuujunnaarpoq. Tamanna pivoq Siumup ataatsimeersuarnerani siulittaasumut qinersisoqarmat. Nunatsinnilu partiit annersaanni siulittaasunngortoq tassaavoq Erik Jensen. Taassuma Kim Kielsen 2014-imiit siulittaasuusoq siulittaasumut qinersisut ikittuinnaat nikingassutigalugit taarsertussanngorpaa. Erik Jensen. Siulittaasumut qinigassanngortittut pingasut, tassa Kim Kielsen, Vivian Motzfeldt aamma Erik Jensen, arlaannaalluunniit taasisinnaasut affaannik amerlanerusunilluunniit taaneqanngimmat taasitseqqittoqarpoq. Tassani Erik Jensen aamma Kim Kielsen taaguunneqarnerpaasut kingullerullutik. Erik Jensen Siumukkunni siulittaasunngorniunnermi Naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut 32-riarluni Siumukkunnit taaneqartumut 39-nik taaneqarluni ajugaavoq. Tapersersuisukka, tunuliaquttakka, ikiuulluarsimasut qamanngavit. Qujanarujorujussuaq uummammi pisumik qutsavissaqarfigeqaassi. Kim Kielsenip Aleqa Hammond Siumut siulittaasuatut ukioq 2014-imi tunuareersorlu partiit annersaat siuttuuffigilerpaa. Ippassarli tamanna allanngorpoq. Kisitsisit takutippaat avinngajattuut, Siumut taamaassanngilaq. Siumummilumi ilaasortat partiit siulittaasortaarmat aalassassimaarput. Ilaat pakatsisimarpasillutik, ilaallu nuannaarpasillutik. Kielsenip siulittaasuujunnaarnera kisimi allannguutaanngilaq. Siulersuisuunerimmi aamma tamangajalluinnarmik taarserput. Siulersuisuunernimi ilaasortani 13-iusuni pingasut kisimik ingerlaqqipput. Ilaatigut siulittaasumut qinigassanngortikkaluartoq Vivian Motzfeldt siulittaasup tullinngorpoq. Inga Dora G. Markussenilu aaqqissuussaanermi siulittaasup tullinngorluni. Erik Jensen, tamassa. Qujanaq. Ilanngutassiami uani takusinnaavarput killitsissimallutillu aalassassimassutit. Maanna sinissimareeriaravit qularnanngitsumillu immaqa qasuernerulaareerlutit. Qanoq ippit? Massakkut ajunngilanga, aamma pissangasimaqaagut uunga pisussamut, taamaattumik anguniagaq imaannaanngitsoq angoreersimallugu massakkut oqiliallannartoq misigisimavara, taamaattumik tulluusimaarlunga, nuannaarlunga, ullut ukua atortussaassavakka. Suliassaq qularnanngitsumik oqitsuinnaanavianngilaq. Siulittaasutut suliassarnut qanoq piareersimatigivit? Piareersimaqaanga, aamma nukissaqaqaanga. Pissutigalugu aamma inuiaqatigiit suliassanik ulikkaartippaatigut, taakkulu uagut aamma akisussaaffiit tigullugu naammasseqataaffiginissaanut tassa piareersimaqaagut. Aamma siulersuisoqatikka tamarmik ullumikkut ataatsimeeqatigivakka. Ataatsimooqqissaarluta nuannersumik, qiimasumik suliassat pissanganartunut unamminartortaqartussaasunut tamatta piareersimaqqissaartugut malunnartorujussuuvoq. Erik Jensen, uterfigeqqissussaavatsigit, illimmi inuttut qanoq ilisarisimanerulerumallutit ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassa Erik ilisariumanerullugu qaniginerpaasaasa ilaat paasiniaavigilaarnikuuagut, taannalu takoriartigu. Inuttaa aperiukku immaqa pitsaaneruvoq. Erik Jensenip nulia Heidi Ramsø Eriullu timersornikkut politikkikkullu ilisarisimalluagaa Malik Berthelsen Erik inuttut qanoq ittuunera pillugu eqqartueqatigaagut. Eqqaasassallu ikinngeqaat. Erik Heidilu ukiut 26 aappariipput pingasunillu meeraqarlutik. Heidip uini ima ilisaritippaa. Erik tassaavoq inuk suliumatooq, inuk unneqqarissoq, taavalu minnerunngitsumik ammasoq, Kikkunnut tamanut inissaqartitsisoq, tusarnaartoq. Malik Berthelsenip Erik Jensen Qeqqata Kommunianut kommunalbestyrelsimut 2017-imi qinigaaqatigaa. Sulinerli suli aallartinngitsoq Erik Jensen naalakkersuisunngorpoq. Naalakkersuisuunermini assigiinngitsorpassuit akisussaaffiit ila Eerimut tunniunneqartarnikuupput, kusanartumik suliarinissaat pingaartittarpai aammalu kikkut tamaasa susassaqartut naalaarnissaannik pingaartitsisuuvoq. 45-nik ukiullip Erik Jensenip taama ilisaritinneqarnini ilisarilluarsinnaavaa. Ajugaarujussuuseqartorujussuusarpunga, piumassuseqartorujussuusarpunga. Immaqa taamaattumik soorlu ila ajugaarusussuseq angusaqassaagut. Tassa taanna pissuseq pigisarpara. Kisianni aamma inuppalaartuuvunga ammasoq kikkunnilluunniit taamani oqaloqateqarsinnaasoq tikilluaqqusisoq. Erik Jensenip ajugaarusussuseqartuunera immaqa tupinnarpallaanngilaq. Timersortartutoqaavormi isikkamik arsaattarlunilu assammik arsaattartutoqaavoq. Aammali. Akulliugama ila peroriartornitsinni taamaattumik akulliugama, ila aleqaqarlunga taanna nukaqarlunga akullii taava immikkuullarilaartuusarunarput uteriittut immaqa taamatut oqaraanni angorusutaqartut. Tassa taanna ilisarnaatigisimagunarpara. Ilaanni noqittariaqartarpara haluu unilaarit ila. Tassami piumavallaaleraangami aallarsartarami tassa suna tamaat angorusutani anguniarsaralugu. Aamma suliassani sunaluunniit upperigaangamiuk nalunngikkaangamiullu ajunngitsumik ingerlasussaasoq. Tassa unitsitassaajunnaasinnaasarpoq. Eeriup sanngiiffigisinnaassaa Maliup ima ersersippaa. Sanngiiffigisinnaassaata oqaatigisinnaasara tassaavoq aamma eqqaamasariaqartassagaa ilaannikkut naameersinnaasarnissani. Tassa taanna sanngiiffigivaa ilaqutariittut inuunermi aammalu politikkimi sulinermi taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma naameersinnaaneq killiliisinnaanissaarlu. Taanna ilinniagassarivara inuttut aamma pikkorinneruffigisariaqarpara taanna agguaallugit suliassat ilaat taanna pikkoriffiginerusinnaanissaa taanna suliassama aamma ilagivaat aamma tunuliaqutaqarluarpunga ikiortissaqarluarlungalu taamaattumik taanna qularutiginngilara aamma iluatsikkumaarlugu. Erik Jensen, uani ilanngutassiami inuttut ilisarinerulerpatsigit, apeqqulli uani akissutissarsinngisarput maanna apeqqutigissavara. Sisimiunut aqagu angerlarlusi ilaquttatillu aallassamaarpusi. Sisimiuniiginnassavisi? Soorlu taanna ilimanarpallaanngitsoq aamma maaniinnissara sivitsulaarniarlugu ullumikkut aalajangerpunga. Pisussat assigiinngitsut imaannaanngitsullu ataatsimeeqatissat ingerlateqqaartariaqarakkit taamaattumik aqagu Sisimiunukarnissaraluara kinguartiallalaanngualaassavara. Inissitsisugassat arlallit pingaarutillit naammasseqqaartariaqarakkit. Nuummut nuussavisi? Tassa taanna pisussaaffiliisussaassaaq aamma pissanganassaaq ulluni tulliuttuni qanoq ataatsimiinnerit inerneqariartuarumaarnissaat. Naluarput oqaatigisinnaanngilara kisianni paasinarsiumaarpoq arlaatigut pissanganartumik nuannersumillu nalunaarutissaqalerutta soorunami nalunaarutigiumaarparput. Kisianni suli taanna aalajangeqqissaanngilarput. Aap, kisianni oqaloqatigiikkatta oqaatigivat piareersimaffigalugu. Suu, Nuummut nuussinnaanerit. Taamaappoq. Aamma ilaquttama tamarmik nalunngilaat taanna sassarninnut aamma ilaavoq. Tassa maani nunatta partiip anginerpaami maani nunatsinni siuttunngorniaraanni taama Nuummi najugaqartussaassaaneq taanna pisussaaffiuvoq. Taamaattumik maanga nuunnissamut aamma maani najugaqareernikuugatta siorna tungaanut taanna piareersimaffigeqqissaarparput. Erik, aallakaatitsinitsinni uterfigillattaartussaavatsigit, allamulli saalaarallassaagut. Tassa Erik Jensen Siumumi siulittaasunngorniunnermi ajugaasoq, Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma Siumumi siulittaasutut qineqqusaaqqikkaluartoq siulittaasunngorniunnermi ajorsarpoq. Ajorsarnermilu kinguninngua siulittaasuujunnaarnini peqqutigalugu qinersisoqassanersoq aperineqarami ima akivoq. Tamakkua massakkut oqaatigisinnaanngilagut tassa ila siulersuisunngortussat ingikkiarlutik oqaloqatigiikkiarlutik aamma puussaqartussaassapput. Siumut ataaniippugut siulersuisuunerit qullersaraagut. Ilinnut qanoq isumaqassava siulittaasuujunnaarneri? Oqiliallak taamatut aamma oqaatigerusuppara massakkut nuannarisannik periarfissanik tassa piffissamik pissarsilerpunga. Tassa pinngortamiinnerinissara. Erik Jensen, maanna tassa Kim Kielsen kingoraarlugu Siumumi siulittaasunngorputit. Kim Kielsen unammillerniarlugu siorna novembarimi naalakkersuisuujunnaarputit. Kim Kielsenimi suna allaanerussutigissaviuk? Naatsorsuutigaara inuttut assigiinngissutiput taanna malunniuteqassasoq. Soorlu aamma ilisaritinneqarama taanna eqqaallatsiarneqartoq. Taamaattumik taanna aqutseriaatsimut tunngassuteqartoq allaanerussutigissagipput ilimagivara. Kisianni taanna immaqa pingaarnertut aallaavigisinnaavarput assigiinngissutigissallutigu. Kielsenilu qineqqusaarassi taasisasi nikingavallaanngillat. Siumut soorlulusooq marlunngorluni avissimasoq. Kisianni illit siulittaasunngorusullusi qineqqusaarnermi ataatsimoortitsinerunissaq qineqqusaarutigivat. Qanoq ilillutit ilaasortasi marlunnut avissimasut ataatsimoorteqqilersinnaavigit? Naatsorsuutigilluinnarpara aamma ukua 32-nik soorlu taaneqarsimasuninngaanneersut aamma Kimmip taasiserisimasai aamma oqariartuutaat naalaarsimassagaat tassalu ataatsimoortariaqarpugut. Aammalu tamatta oqartussaaqataanerat aammalu ataatsimeersuarnerup oqariartuutaa ataqqineqartussaavoq. Taamaattumik taanna aallaavigalugu pisussaaffeqarpugut aamma taanna pillugu inuiaqatigiit aamma ataatsimoornissaat pisussaaffigigatsigu taanna qularutiginngilara ataqqineqarluni ingerlariaqqissasugut. Taanna pingaartorujussuuvoq immikkut gruppiliorata avissaartuunata ataatsimoornissarput tassa piffissaavoq taannalu naatsorsuutigilluinnarpara aamma ingerlatissallutigu Siumuugatta aammalu nunarput Siumut ingerlassammat. Kim Kielsen, Naalakkersuisut siulittaasoraat, illit Siumumi siulittaasunngorlutit. Taamaattoqaannassappat qanoq suleqatigiissinnaatigivisi? Tassa soorunami Kimmi ajornartorsiuteqarfiginngilara aamma taamatorluinnaq Inatsisartuni ilaasortat, borgmesterit kiisalu aamma immikkoortaqarfiit allallu Siumukkormiut, minnerunngitsumillu aamma partiit allat aamma taakkua ajornartorsiuteqarfiginngilakka suleqatiginissaat oqaloqatiginissaat. Kisianni ullut ukua tulliuttut takulaartigu qanoq oqaloqatigiinnerat assigiinngitsut ineriartorumaarnersut, taamaattumik pitsaasumik ajunnginnerpaamillu angusaqarnissarput tassani naatsorsuutigaara. Erik Jensen, uterfigeqqissavatsigit, apeqqulli siunissamut qanittumut tunngasoq amerlasuut akissutissarserusussinnaagunagaat saariartigu. Tassa Naalakkersuisut februarimi nikisinneqarsinnaasut immikkut ilisimasallit nalilersuipput. Kim Kielsenili siulittaasutut februarimi tunuaratarsinnaanera politikkikkut naliliisartut siulittuipput aamma. Qinersisoqarnissaali oqaatigisinnaanngilaat. Erik Jensen. Kim Kielsen Erik Jensenilu naligeeqalutik taaguuneqarput. Tamannalu partiimi avissaartuuteqarneranik ersertitsisoq Sermitsiami politikkikkut tunngassuteqartunut aaqqissuisoq Jensine Berthelsen oqarpoq. Avissaarnertut aamma partiit qanoq avissaarsimaneratut takussutissaasinnaavoq. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuunermini arlaleriarluni siuttutut navianartorsiornikuuvoq. Kingullermik Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut sisamat Kim Kielsen uppisinnissaa siunertaralugu illuatungiliuttunut ataatsimeeqateqarsimasut illuatungiliuttuniit oqaatigineqarpoq. Kim Kielsenili ingerlariaqqittuaannarmat ajugaanissaa immikkut ilisimasallip naatsorsuutigisimagaluarpaa. Jeg havde faktisk troet, at Kim Kielsen Isumaqaqqaaraluarpunga Kim Kielsen pisarnermisut ingerlaqqissasoq. Ajornartorsioraluaraangamiluunniit puttallarluni ingerlaqqittuaannarmat. Kielsenillu ajorsarnera assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Det med stenbidere og Nipisattassiissutinut tunngasoq oqallisaangaatsiarnikuuvoq. Biilimilu aaqqissortinneranut aningaasarpassuarnik atuivoq. Oqallisaangaatsiartunik pisoqartarnikooqaaq. Taava aamma partii Inatsisartuni ilungersunartorsiortarsimavoq. Aallaqqaammut ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuunermikkut tamannalu partiimut nungullarsaataasimavoq. Kim Kielsen maannamut Naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaannarallarnissaa Jensine Berthelsenip naatsorsuutigaa. Inatsisartummi ataatsimiinnerat naammassivoq juulleriartorlunilu. Naalakkersuisunut ilaasortat nikisinneqassappata Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinneranni pisinnaasoq politikki pillugu tusagassiisartup oqaatigaa. Taakkunannga kikkut ingerlaqqissanersut taavalu aamma soorunami naalakkersuisooqatigiit ataannassanersut aamma apeqquterujussuuvoq maannamut suli akissutissarsinngisarput. Erik Jensen. Siunissamili qanittumi qanoq pisoqarsinnaanera pissanganarpoq. Kielsen Jensen partiimi siulittaasunngoraluartoq Naalakkersuisut siulittaasuinnarsinnaavoq. Aammali Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut tunuarsinnaavoq Jensenilu tassunga inissilluni. Aammali qinersisoqarsinnaalluni. politikkikkut tunngatillugu aaqqissuisup periarfissaq ilimagisaa siulleq tassaavoq. Periarfissaq takusinnaasara siullerpaaq tassaavoq ukiuunerani Inatsisartut ataatsimiinneranni Naalakkersuisut allanngornissaanni Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuattut tunniussaqartoq Inatsisartut siulittaasoqartoq. Erik Jensen, apeqqut naatsumik akisassaq apeqqutigissavara. Kielsen naalakkersuisunut siulittaasuuvoq. Siumumili illit siulittaasunngorlutit. Siumumi naalakkersuisunut maannakkut susoqassava? Taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara, pissutigalugu suli oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut aammalu siulersuisuunerit oqaloqatigiinnerat massakkut ingerlaqqaartussaavoq. Taamaattumik isumaqarpunga taanna piffissanngorpat arlaannik nutaarsiassaqalissappat ilisimatitsinissarput piumaaripput, ila ippassaq aatsaat naammassivugut, taavalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnerat sivisooq ingerlareernikuuvoq, taamaattumik aamma ullut ukua tulaanngualaanngualaarluta suliassallu assigiinngitsut inaarsalaanngualaarlugit isumaqarpunga taanna piffissaq atoqqaalaartariaqarpoq taamatut. Kielsen nammineerluni oqaatigaa maanna siulersuisuuninngortut qanoq pisoqarnissaa aalajangissagaat. Kielsenip inissisimaffianut tassa naalakkersuisut siulittaasuattut issialissavillit? Oqarnittut aatsaannguaq. Tassa oqaloqatigiinnerit assigiinngitsut ingerlateqqaalaanngualaartigit siulersuisuunerillu ulluinnarnilu aqutsisut aamma massakkut pilersippagut, taakkua assigiinngitsut suliassatik suliarilaaqqaalaartariaqarpaat, taamaattumik qanoq inerneqarumaarnersut taakkua oqaloqatigiinnerit piffissanngorpat ilisimatitsissutigiumaarpagut. Uani ataatsimeereerussi juullereerpallu aalajangertoqarpat Inatsisartuni qinersisoqartariaqartoq. Januaarimi tamanna pissavaa? Taanna soorunami oqaatigisinnaanngilara, aamma kissaatiginanngeqaaq, nassuerutigissavarput qinersinissaq naatsorsuutiginngilara pisariaqalissasoq, kisianni torersumik pitsaasumik arlaatigut ingerlariaqqittoqarnissaa taanna naatsorsuutigisariaqarparput. Kisianni atagu takulaariartigu qanoq pisoqassanersoq, oqaloqatigiinnerit qanoq ineriartortikkumaarnerat, tamakkua siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut ingerlateqqaalaarlutik. Nammineerlutit oqaatigereerpat Siumumi aalassattoqaraangat nunarput tamarmi aalassattartoq. Qularnanngitsumik aamma partiimi siulittaasunngoravit arlaatigut aalassattoqarpoq. Inuiaqatigiillu susoqarnissaa utaqqivaat. Inuiaqatigiit alloriaqqinnissaq tullissaata qanoq ittuunera qaqugu paasissava taava? Tassa ulluni qaninnerni soorunami arlaatigut ilisimatitsisinnissarput taanna naatsorsuutigaarput. Aamma tassani oqariartuutima ilagivaa oqaaseqatigiit tullia Siumut ataatsimooraangat aamma nunarput ataatsimuulertarpoq. Tassaavorlu taanna uanga qineqqusaarutigisimasara. Taannalu aamma tunngavigalugu tassa ingerlariaqqinnissarput naatsorsuutigaara. Tassa aamma ataqqineqartussaavoq ataatsimeersuarnermi taasinerit, inernerat, aammalu malitassagut, anguniakkat, ersarissut, taakkua aallaavigalugit ingerlanissarput naatsorsuutigilluinnarpara. Aamma taanna ullumikkut siulersuisuunerit ataatsimiikkatta naqissuserparput. Immikkut ilisimasallit siulittuutigaa ukiuunerani ataatsimiittoqareerpat Kielsen siulittaasuuffini ilinnut tunniutinngikkuniuk qinersisoqarumaartoq. Taakkua sorliit arlaat illit ornigineruiuk? Atagu oqaloqatigiinnerit ingerlateqqaalaartigit, inernilersuereernata imaluunniit siulittuisut ukua ajunngilaq, nammininnguaq tassa taamaaliorsinnaatitaapput, kisianni uanga ataqqissavakka siulersuisoqatikka kiisalu aamma ullut tulliit oqaloqatissat assigiinngitsut ingerlatereerpata nalunaarutissat taanna uanga aallaavigissavara. Siumup siulittaasua Erik Jensen, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Aasianni niviarsiaraq 11-nik ukiulik toqungasoq tallimanngornermut unnuaani nassaarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit suliaq misissoqqissaarlugu videomik immiussat ujaasiffigeqqissaarpaat, tamatumalu saniatigut suli takunnissimasinnaasussarsiorlutik. Niviarsiaqqamik 11-nik ukiulimmik toqusoqarnera nalinginnaasuunngilaq. Taamaammat ilumut pinerluttoqarsimannginnera qulakkeerumallugu suliaq misissoqqissaarparput. Kalaallit Nunaanni Politiit pinerluttoqarsimaneranik paasiniaasartuisa pisortaat Simon Andreas KNR-imut taama oqarpoq. Niviarsiaraq sumik toqquteqarsimanersoq oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Toqungasup timaanik misissuisartup Danmarkimiit aqagu tikinnissaa utaqqimaarneqarpoq. Aasianni innuttaasut suliamut attuumassuteqarsinnaasunik paasissutissaateqartut politiinut oqarasuaatikkut 70 14 24-mut nalunaaqutarlu 16.00-ip kingorna 70 14 48-mut sianissasut politiit kaammattuipput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaat. Nunatsinni timersortarfiit pisoqaanersaat Nuummi Illorsuaq timersortarfik isertinneqassaaq timersortarfissuarmillu suliniaqatigiiffinnut allaffittalimmik taarserneqassalluni. Timersortartunut juullimut tunissut tassaavoq timersortarfissuaq 2024-mi atulersussatut naatsorsuutigineqartoq. Taannalu Nuummi Illorsuup timersortarfiup 1969-imi atulersup toqqavianiissaaq. Sanaartortitsisussaq tassaavoq Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiup ineriartorneranut suliffeqarfiutaa Nuuk City Development suliarinnittussaarsiussinissarlu taakku piareersarlugu maanna aallartisarpaat. Tassa maluginiagassaavoq uani. Nuummi Illorsuaq timersortarfik isertinneqarpat ukiup aappaata affaa timersortarfik taanna atorneqarsinnaassanngilaq. Sanaartornerup nalaani Nuummi Illorsuup timersortarfiup taartigigallagassaanik periarfissanik misissuisoqassaaq Charlotte Louisen naggasiivoq. Allarluinnarmut naggataarutissatsinnilu saariarta. Ippassarmi sapaassuuvoq nunatsinnilu sumiiffippassuarni ullorissat orpiillu ikiterneqarput. Coronavirusilli tuniluutsinnaveersaarnera peqqutigalugu orpiit illoqarfinni annerusuni nalinginnaanngitsumik ikinneqarput. Taamaakkaluartoq nunaqarfinni inukinnerusuniittut iluatsitsinerupput. Orpiimmi nalinginnaasumik katersuunnernut maleruagassi malillugit ikinneqarput. Aamma nunaqarfimmi Akunnaami. Nunatsinni sumiiffippassuarni orpiit ukioq manna allaanerusumik ikinneqartut Akunnaami pisarnertut ikinneqarpoq. Orpiullumi ikinneqarnissaanut najuuttut ilaat pisarnertut aamma qilanaarput. Orpiit ikittussanngorput qanoq ippa ukioq manna? Suu, qilanaarnarpoq aasiit. Orpiup ikinnera tamatigut qilanaarnartarami aajuna aallaqqaataani ikinneqartarmat. Ukiorpaalussuit tamaani peqataasarpunga. Aamma massakkut Akunnaami utoqqaanersanngoraama kiisa tamakku aamma ullut anguakka. Nuanneqaaq. Orpik kia ikissaneraa Akunnaami meeqqat akornanni makitsissutigineqartarpoq. Maannakkulli aaqqissuisut aalajangersimapput orpik nunaqarfimmi nukarlersamik ukioq manna ikinneqassasoq. Sina nuiaraatillu orpimmi ikitsissusi qanoq uliarunnaarput? Tupannaasunnikuuruttormat uppernanngingajapporluunniit. Sooruna ilissi toqqarsimagavit? Nukarlersaammat Akunnaami. Ikitsisarneq taava qanoq ateqarpa? Suli kuisinngilaq. Orpillu ikinneqareermat juulli inua pisarnermisut puussiaaqqanik agguaavoq. Tamassuma kingorna katersortarfimmi Akunnaarmiut kaffisoqatigiinneranni najuuttut ilaata orpiup nalinginnaasumik ikinneqarnera qujamasuutigaat. Inuit ikittunnguanngornikuuvoq, 50 ataatilernikuugamik aaqqissuissusugut aalajangernikuuvugut. Immaqa taanna suut malippallaanngikkaluarutsigu aamma maani coronartoqannginnera pissutigalugu. Ajorunnanngimmat taama pisarnitsitut aaqqissuineruvoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.